déi Geschicht elo, Zum Beispill den, de Schockela, dee steet moies op an dann klammt er aus dem Bett an dann kuckt er, oh mince, do si meng, meng, meng Schlappen, déi sinn aus Schockela, aus schwaarzem Schockela, dat ass jo schwaarze Schockela do. Klammt an de schwaarze Schockela an dann ass et e bësse glitscheg, well huet jo am Nuet e bësse geschweesst, dat schweesseg Féiss an alles, ok, ass gutt. Dann geet e weider, geet e wieder an d'Buedzëmmer un, krack, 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 oh wat ass dat do dann, lauter, lauter Eeër sinn do, trëppelt op d'Eeër, weess de, oh wat ass dat do dann, schmiert sech, pecht esou richteg, ha, oh dat ass richteg degueulasse, ha. Dann geet e weider, kënnt e bei bei, bei, bei d'Dier vun der, vun der Buedzëmmer, ha, maacht déi op, ha, ups, kënnt e ganz Koup Waasser kënnt eraus, an am Waasser si lauter Fësch do dran, ha, zum Beispill esou Lachs oder Sardinnen, wou do dra sinn, weess de, wou de, wou de richteg gesitt da dran, wou am, wou am Waasser dra dra sinn, ha, an ass do dann, oder weess de, dann kënnt eran an d'Déngen an dann Well der Zänn mat Nëss. Nëss, voilà. Well der Zänn mat Nëss, dat krazt esou richteg krrrkrrkrrkrr. Ok, mee richteg och de Goût vun Nëss, well déi déi dat vläicht gär hunn, ech weess net. Och déi deen e bëssen kann am Goût huet, he. Dann wëllt der erofgoen an an d'Kichen, da gitt der erof, ass d'Trap, ass der op eemol voller Kaffi, ass wou iergendwou Kaffi Kaffi eriwwer eriwwer da ass an d'richt richt no Kaffi. An d'richt zwar gutt wéi, mä bon, dat ass jo. Dat ass um Buedem, hein, do kënnt platsch, platsch, geet esou d'Trapen erof, hein, an dann do ënnen, do, do, hups, rutscht der aus an da flatsch op, op Hammbieren an op, op, op Äerdbieren an alles, hein, do dat alles, do huet ech grad eréischt gewäsch, do alles erëm voller rout Flecken do, weess de, vun den Hammbieren an d'richt och nach vu Hammbieren an alles, hein, dat muss Iech dat wierklech richteg virstellen, hein. Da geet der d'Dier vun der Kichen opmaachen, hein, dann sinn och lauter Austeren, do paakt déi och nach un, weess de, dat ass esou glitscheg, hein, d'Austeren, déi. Déi och nach iwwerall do pechen han, also dat déi och nach zimlech grouss war an alles han. An déi mat op an dann da ran an d'Kichen, an dat Kicheschaf op han, voll lauter ach Nuddelen, Räis a Brout, fällt alles dohinner op de Buedem, ass d'ganz Kiche voll voll vun deene Saachen, voll Brout, Nuddelen an an a Brout an alles, alles voll, alles ass voll do dee Moment. An dann, ok, ech hunn es genuch, da ginn ech an d'Garage, dann maachen ech d'Dier vun der Garage op, d'Garage ass voller Waasser, alles ass voller Waasser, dat ass en Link voller Waasser, dann bei den Auto, platsch, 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 maachen den Auto op, kommen an den Auto, wëll da fueren, wat ass denn do lass, komm eraus, d'Rieder si voller Brokkoli, also d'Rieder si Brokkoli, et si keng Rieder do, mee et si Brokkolien, ok. Kënnt Dir Iech dat e bëssen virstellen, oder, déi Geschicht?